Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ taḥbult n lmerqa. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki yiwet n tbaṭaṭat, ad tebḍum en petits morceaux, ad ternuḍ yiwet n tebṣelt, ad ternuḍ daki yiwet la courgette, yakk yiwet n ẓrudiya en petits morceaux. Daki ad teḥwiǧem yiwet n tmeqqunt n leḥcic n ccerba, lqesber. Daki yiwen n jumbo, yakk ṭumaṭic concentré, i ssewweɣ deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-nsent di snat. Daki cwiṭ n leɛdes, atan twalam cḥal, une petite quantité kan. Waki bac ad ssewweɣ la sauce. Yakk d uyaziḍ, yakk d zzit. Atan serseɣ-d daki amurṣu uyaziḍ. Ad s-tuqmem cwiṭ n zzit, cwiṭ kan, ur tt-kettret ara, axaṭer taḥbult di zzit ad tseqqel. Il faut pas nketter daki, wala ma ad teqliɣ. Ad s-d-uqmeɣ tibṣelt. Ad t-neqliɣ cwiṭ. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-uqmeɣ nnefṣ n tejɣelt n lkesber. Ifelfel azeggaɣ, tijɣelt akken n dessert. Yakk d ifelfel aberkan. Ad s-d-ḍeggreɣ lɛdes. En même temps, aql-i sseḥmuyeɣ aman ad as-uqmeɣ. Ad s-d-uqmeɣ ṭumaṭic. Ur nesɛi ara ṭumaṭic-agi, ad irappi yiwet n tmeqqrant. Parce que nekkini tagi concentré. Xedmeɣ-tt n tḥebbuyt. Ad wen-serseɣ le lien-nni seddaw la vidéo, amek i tt-xedmeɣ. Ur as-sexdameɣ ara nekkini tin n tebwaṭ. Ttmiɣ lxeḍra-yagi. Cwiṭ n lkesber. Lbaṭaṭa. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin cwiṭ, sima ḥmun waman ad sen-smireɣ. Atan tura mi qliɣ yakk lxeḍra-yagi yakk d uyaziḍ, ad smireɣ aman iḥman. Aql-i sseḥmaɣ 3 litres, parce que ilaq aṭas useqqi. Parce que déjà ad tecreb la sauce sima teww. Matalan 3 litres, 3 i s-d-smareɣ. Ad belleɣ fell-as. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Ad uɣaleɣ tura ar teḥbult. Tura ad wen-d-heggiɣ daki isufar n teḥbult. Ad nuqem di la sauce. Ad teḥwiǧem daki sebɛa tmellalin. Tura ad ten-id-rwiɣ. Yakk cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ n lemleḥ. Ad as-d-rnuɣ daki afenjal n zzit. Ad wen-d-mleɣ cḥal, atan afenjal n lqahwa. Ad qiseɣ s tjuɣlin, ad twalim acḥal. Yiwet, snat, tlata, rebɛa, xemsa, setta tjuɣlin n zzit uzemmur. Ad s-d-rnuɣ ad s-uqmeɣ nnefṣ n tejɣelt n lkesber yeẓḍen. Ad s-d-uqmeɣ daɣen ifelfel aberkan. Ad s-d-rnuɣ daɣen cwiṭaḥ n ukesber daki. Yakk d ifelfel azeggaɣ. Ad teffeɣ bnint mliḥ mliḥ. Ad s-ternum daki ticcert-nni xedmeɣ le mois de septembre waqila. Atan uqmeɣ la vidéo. Ad wen-d-serseɣ le lien-nni seddaw taki. Ad teddmem yiwet n tejɣelt n ticcert. Akka. Yakk la sauce, ttuɣ, imaren qbel ad belleɣ fell-as, uqmeɣ-as yiwet n tejɣelt daɣen akkaki la sauce. Ttuɣ, samḥet-iyi. Ttuɣ-tt liwelli. Donc, ad tuqmem yiwet n tejɣelt i teḥbult, yiwet n tejɣelt i useqqi. Ad s-d-rnuɣ xemsa tjeɣlin n wewren. Yiwet, sin, tlata, rebɛa, xemsa, yeččuren mliḥ, bombé. Apaki la levure. Ruḥ ad t-id-siffeɣ. Attah. Iwakken ur d-ggerrin ara. Waki, attah. Akka. Teččur yakk les épices, ticcert, bnint mliḥ mliḥ teḥbult-agi. Akka. Ruḥ ad t-id-rwiɣ cwiṭaḥ s ubatteur. Ad s-d-rnuɣ ad s-d-xedmeɣ jumbo. Ad wen-d-serseɣ le lien-nni-ines daɣen ula d waki. Bnin mliḥ. Yerna yettwaxdem deg uxxam. Bad ur ttaɣet ara les cubes de bouillon berra. Ils sont cancérigènes. Il faut voir la santé. Enfin. Tura aql-i ad sseḥmuyeɣ zzit. Ata ur tettuqim ara aṭas n zzit. Ad tdehnem kan ameqli-is. Ilaq ad tessewwem deg umeqli ur nessenṭaḍ ara daɣen. Ad tt-id-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel à petit feu. Zzit i yuqmeɣ i teḥbult-agi, zzit uzemmur i yuqmeɣ zdaxel. Yella win ur neḥmil ara le goût n zzit uzemmur, uqmet zzit sans goût. D ayagi. Attan tura tewwa. Attan. Ad tt-id-zziɣ. Ad tt-id-zziɣ s lɣum. Attan tura ad tt-id-waliɣ ma yella tewwa. Ah, attan, wali, wali. Amzun-itt, ukan ad teẓrem rriḥa i la d-tettak, bninet mliḥ mliḥ. On va se régaler aujourd'hui. Akka tura ad tt-id-kkseɣ, ad tt-bḍuɣ. Ad tt-id-bḍuɣ tura, ad kkseɣ-tt-id. Amek i d-teffeɣ xfifet. Tura ad tt-serseɣ di la sauce, parce que la sauce tura atan tewwa, yewwa uyaziḍ, tewwa lxeḍra, ur la tettɛeṭṭil ara. Tura ad tt-greɣ tiḥebbuyin akkaki d imurṣuyen, ad wen-tt-id-zegneɣ. Attan tura. Ad tt-id-ttaddameɣ akkaki, ad tt-ssuseɣ di la sauce. Akka. Uqmeɣ-as-d aṭas la sauce parce que la tcerreb taḥbult-agi. Akka. Tura ad tt-ǧǧeɣ akkaki azal 5 minutes. Ad tettextex akka 5 minutes. Ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d, seqqaɣ-d cwiṭ daki. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n kesber sufella. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi parce que bninet mliḥ mliḥ. Di lweqt-agi n ccetwa, di lweqt n ccetwa, atan, ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, init-iyi-d ddaw la vidéo, atan. Acḥal i leqqaqet, tecreb yakk la sauce. Serset-iyi les commentaires. Publiyit, partagit la vidéo les amis-nwen. Uqmet-iyi j'aime. Abonnit à la chaîne Aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.